democracia. Y también toda esta plutocracia que la verdad que ha hecho tanto daño al sistema de partido, está atentando contra los liderazgos locales. No, pero dímelo a mí que he vivido esos procesos. Tú sabes lo grande tomas los que es partidos políticos de los años 80 para acá. Hay que estudiarlo por municipio. El liderazgo de los municipios en todos los partidos políticos lo desbarataron. Fueron desbaratados totalmente. Porque llegó un momento cuando entra la era mediática, la era de la información, y la persuasión política pasa a ser a través de la publicidad, y para eso se requieren fortunas y millones. Los liderazgos locales de los partidos, las personas que habían durado 20 y 30 años haciendo carrera, pero qué cosa más grande. de repente lo echaron a todo un lado. Porque para ser candidato o candidata se necesitaba una condición sine qua non, y era que tuviera muchos millones para gastar. Entonces eso ha puesto por el suelo a los partidos políticos y ha contaminado al Estado y a la democracia en el sentido amplio. Ahora hay que hacer un proceso de sanación. Entonces todas